Le suivi des pales d'hélicoptère, vital pour la sécurité, est une opération délicate et risquée. Les techniciens, armés d'une perche, inspectent attentivement l'alignement des pales en rotation. Des marquages colorés sont apposés pour suivre précisément leur trajectoire. Tout désalignement détecté provoque des vibrations et nécessite des ajustements d'angle ou un rééquilibrage méticuleux. Bien que cruciale, cette inspection expose les opérateurs à des dangers mortels en raison de la proximité des pales rotatives à haute vitesse.